тим тижню скончила нова пара скарпеток. Zaczęłam szydełkowo bandanę, ale zabrakło mi włóczki i musiałam odłożyć projekt na później. A dodatkowo zaczęłam duży projekt z resztek włóczki, domek dla kota, który od dawna chciałam zrobić. Witam serdecznie w nowym vlogu dziwiarskim. To był spokojny tydzień, pełen małych postępów. Udało mi się skończyć jedną robótkę, rozpocząć kilka nowych projektów i trochę popracować nad letnim topem. Zapraszam Was na kolejne spokojne dziwiarskie podróż. I ja skończyła skarpetki, które robiłam w zeszłym tygodniu. W poprzednim vlogu pokazywała Wam początek tych skarpetek. Teraz one są całkiem gotowa, ta para. Prosty taki, z prostym wzorem, prosta pięta i zwykłe palce. Na rozmiar 38-39 zeszło u mnie 70 gramów włóczki, robiła drutami 2,25 i skarpetki do mojej kolekcji. Ja miałam u siebie jeden motek włóczki Performance Bamba Queen i zdecydowała zrobić taką bandanę na lato, ale jednego motka mi nie starczyło, niestety. Ale ja zdecydowała, że nie będę pruć, zostawię na razie tak i gdy będę zamawiać włóczku, po prostu dołożę do koszyka jeden motek, skończę tą robótkę i no a tam zostanie jakaś resztka, to będzie jakaś nowa serwetka mi na stół. I na razie ten projekt odkładam i czeka na włóczku do zakończenia. Ja odsortowała wszystkie swoje resztki włóczki po kolorach. Wybrałam takie kolory odcieni niebieskiego, beżowo-brązowy i taki kremowy. I chciałam by
użyć tych włóczek. Tu jest i całe motki, jest i malutkie kłębuszki, resztki, jakieś tam malutkie próbki, które można użyć. I chciałabym z tych wszystkich resztek szydełka zrobić taką niewielką domową kolekcję. I zacznę ja od domka dla mojego kotyka. Zobaczę, co mi wyjdzie i oczywiście będę pokazywać Wam, co będę robić i jak, jak to będę robić i co u mnie wyjdzie. Będę robić spokojnie, nie ma ніяких tu terminów wieczorem lub po weekendzie, bo tu nie potrzebna jakieś tam próbki robić, rozliczenia, po prostu będę pasować te kolory i zrobię coś ciekawego z tego. Nie dużo czasu w tym tygodniu ja poświęciła temu topu. Teraz on wygląda tak. Tu już zaczęła rękawy i nadal robię w tamtej stronie z powrotem i dodajemy oczka tu na dekolt poprzódu. I zostało mi jeszcze zrobić 6 takich rzędów i dalej już będę kontynuować dzierganie na okrągło. Dziergam nie dużo, bo ten projekt potrzebuje uwagi, mi potrzebna spokojnie usiąść sobie, liczyć wszystkie oczka, staram się też kontrolować każde oczko, żeby nie było różnicy, ale kiedyś uda się, kiedyś nie. Widać, że troszkę tu jest takich oczek nierównych, no ale zobaczymy. Też ja próbuję robić taką model od góry i teraz najważniejsza rzecz dla mnie to zrozumieć to konstrukcję tego topu. Tak wyglądał mój dziewiarski tydzień. Bez pośpiechu, ale z nowymi pomysłami i kolejnymi etapami rozpoczętych projektów. Dziękuję, że byliście ze mną.
Napiszcie koniecznie, który projekt najbardziej Wam zaciekawił, a ja życzę Wam dużo ciepła, przyjemnie spędzić czas tym latem i do zobaczenia w następnym vlogu.